Et si nous prenions un instant pour imaginer cette planète faite pour toi, ou t'imaginer toi dans cette planète? Et si nous montions à bord de cet avion pour s'envoler au-delà des impossibilités, au-delà des nuages et des intempéries de la vie? Et si pour t'alléger comme une plume, tu enfiles de ce costume d'un petit homme plein d'innocence, et de ce grand homme qu'il dessine et que je devine? Et si tu prenais ton bonnet te couvrant les oreilles, tes lunettes d'aviateur d'un autre temps, ton écharpe de protection et tes rêves d'enfant? Et si? Allez, viens, grimpe dans mon imagination, suis-moi sur ta planète loin des désillusions et viens rêver. Parce que, si tu étais une planète, tu serais la numéro 2112, celle cachée par Neptune et face à sa lune. Elle est tellement parfaite qu'elle ne sera jamais obsolète. Elle brillera tant que ton cœur d'enfant perdurera. Et si tu étais une saison, tu serais le printemps, un éternel recommencement. Tu rajouterais des pétales aux fleurs qui fanent, du parfum saveur jasmin. Il y aurait des nids de toutes les couleurs et des oiseaux qui s'envoleraient pour magnifier le bonheur. Et si tu étais une fleur, tu serais le pissenlit, sa tige solide dansant au rythme de la brise. Et quand le vent se lève, tu le suis pour te poser à l'envi, là où tu mettras ton lit. Et si tu étais un oiseau, tu serais le colibri. Sa lumière rayonne à travers les feuillages entiers, ses plumes bleues reflétant la couleur de tes yeux, le turquoise des plages des Caraïbes et le soleil qui scintille. Et si tu étais un animal, tu serais le lion. Entouré de ton harem de femelles bien que solitaire, tu t'adonnes à la tendresse d'un repos bien mérité. Ton aura rayonne et tu deviens vite le roi de la savane. Tu te pavanes, disant à celui qui voudrait bien t'écouter quelques jolies proses savamment sélectionnées dans une mélodie enchantée. Et si tu étais une couleur, tu serais le bleu violacé, le bleu pour l'apaisement, le violet pour la spiritualité. Et si tu étais une musique, tu serais du reggae, pour pouvoir danser et planer. Tu décollerais de ta planète pour te poser un peu plus loin et l'admirer, fier de ce que tu as créé. Une planète où règne l'égalité, l'intelligence et la beauté. Et si tu étais un végétal, tu serais le papyrus. Avide de savoir et de le transmettre, tu traverserais les époques et les guerres pour exprimer et répandre ta vision de l'humanité. Il y a un endroit sur ta planète pour cette bibliothèque. Et si tu étais un bruit, tu serais le son d'un souffle, le souffle de la vie. Cette soif d'énergie fébrile, de profiter de toutes tes sensations, de chaque rencontre, de chaque chemin emprunté, et te laisser porter. Et si tu étais un plat, tu serais un chili con carne, mélange subtil de légumes et de viandes assaisonnées, où dansent les épices pour se réveiller. Et si tu étais une arme, tu serais l'intelligence, celle qui éradique tout sur son passage et envoie une lumière puissante, irradiante, reconstruisant les pensées et la solidarité. Et si tu étais un personnage de fiction, tu serais Robin des Bois, redistribuant les richesses, souriant celui face à toi, lui tendant la main. Quel destin! Si tu étais un endroit, tu serais là, juste devant moi, juste comme ça, juste toi, nulle part et partout à la fois. Un pied sur terre, la tête dans les nuages, la tête à l'envers, l'esprit sur ta planète et le cœur jamais arnaqueur, et si tout ça était déjà en toi? Et si cette planète existait déjà? Et si? Tout simplement si.